E hia mano tāngata kua mau i te taniwha niwhaniwha nei i te mate petipeti. Nā konā anō i tīmata ai te rā whakatairanga i taua mate i te tau 2004, hei haukoti atu i tōna hōrapatanga. Nō reira koinei te rā petipeti kore, arā Gamble Free Day o tēnei tau. He mea whakakaurera ake te kaupapa nei huri noa i ngā hapori, ā, he ai ki a Rangi McLean nō Hāpai Te Hauora Tāpui, Mā tēnei mahi e ora ai pea te tangata i te mate nei. Ngā kōrero ā-waha nei, ā-kanohi ki te kanohi, nā pānui tuku iho ki ngā whānau, ki ngā tāngata kei roto i tēnei momo mate, te mate petipeti nei. Tuia ki tērā, hei tā Hāpai te hauora tāpui, ahakoa e ngana ana ētahi kaunihera ā-rohe ki te haukoti i tēnei mate, he maha rawa tonu ngā mihini petipeti i roto i ngā rohe.